Nyob zoo tsoom mloog cov saib sawv daws, hnub no yog tim 6 lub 10 hli ntiaj teb xyoo 2025. Hnub no kuv Hmoob Ncig Ntuj zoo siab uas tau rov qab los ntsib peb sawv daws dua. Vam thiab cia siab hais tias tsoom mloog cov saib sawv daws nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv Hmoob Ncig Ntuj los ntawm no, kuv yuav los tham sob lus no nrog rau npawg Lauj dua ib zaug ntxiv rau peb sawv daws mloog. Nej ib txhia uas sau ntawv rau kuv hais tias, koj tsis pom npawg Lauj los? Ua ntej yuav hais lwm yam, koj kav tsij mus nrog npawg Lauj neb sib rho siav tag tso mam li rov qab los hais lwm yam rau peb mloog. No ces hnub no na, kuv los mus nrog npawg Lauj sib tham. Nej hais mas nej hais muaj ceem kawg hais tias kom wb sib rho siav no tab sis mas qhov ntawd nws kuj tsis yog lus rau kuv yuav hais thiab. Es npawg Lauj na, hnub no zoo siab hais tias yuav rov qab los nrog koj tham dua. Es zoo siab hais tias kuv kuj hais tau ua rau koj tawm plaws los lawm thiab no. Vim rau qhov hais tias koj yog ib tug neeg uas koj suav hais tias peb cov neeg tsis tawm ntsej muag no mas nws tsis yog neeg tseem ceeb rau koj. Peb yog ib cov neeg uas tsis muaj nqis rau koj, peb zoo li neeg hlau no. Txhua daim video kuv hais txog koj mas kuv yeej hais li ntawd. Es kuv yeej hais rau koj hais tias koj xav hais los tau, tsis xav hais los tsis ua cas, rau qhov koj yeej suav hais tias peb yog neeg hlau xwb ces koj tsis xav hais no mas yom. Koj yeej paub paub lus Thaib lus Nplog hais tias peb yog mas nub tam daus no ces koj tsis xav nrog peb hais no. Koj xav nrog cov uas tshwm plaws ntsej muag es yoj teg piav taws, es hais lus nkaug tes nkuav ho yoj teg yoj taws xwb no ces koj xav nrog cov ntawd tham xwb no ces kuv yeej hais txhua zaus rau koj thiab. Es kuv kuj zoo siab hais tias ua txog thaum kawg koj kuj nyob tsis taus thiab, xa ua koj tawm plaws los nrog peb cov nyuag uas tsis tawm ntsej muag no ces koj kuj cia li tsis tawm ntsej muag lawm thiab no na. Mas zoo siab rau qhov ntawd hais tias koj kam los ua phooj ywg nrog rau peb cov tsis tawm ntsej muag no. Yog koj yuav mus kom kuv tawm ntsej muag no los hais kom sawv daws tawm thiab na. Peb sawv daws cov niag tsis tawm ntsej muag no tsis yog kuv ib leeg xwb, es peb coob coob li na, es saib puas hais tau sawv daws tawm tag nrho. Kev yuav tawm ntsej muag thiab tsis tawm qhov ntawd nws kuj tsis yog ib qho hais tias nim ntshai koj ntshai tus pem tus nrad thiab tsis tawm, nws tsis yog li ntawd na. Kev tawm ntsej muag thiab tsis tawm ces nyob ntawm yus tus kheej saib yus puas tawm xwb. Yus tias kuv tawm no ces tawm, tsis tawm ces yeej tsis muaj ib txoj cai yuav tuaj yuam kom kuv tawm, kuv tsis muaj ib txoj cai tuaj yuam kom koj tawm li os. Es kuv tham cov lus no ua ntej rau peb sawv daws mloog na. Cov me phooj ywg sawv daws, tej lus no ces yog yuav muab tham ces yog niag lus uas sib cav sib ceg tauv pem lom zem rau saum huab saum cua xwb. Koj yuav muab suav hais tias tseem ceeb no los yeej tsis tseem ceeb, koj tsis suav hais tias tsis tseem ceeb no los cuag nkaus muaj qee lo kuj tseem ceeb thiab na. Kuv mas kuv Hmoob Ncig Ntuj hais li ntawd rau nej sawv daws. Es nej tsoom mloog cov saib, nej ho qee lub sij hawm nrog kuv saib thaum chiv no kom mus txog thaum xaus thiab. Kuv yuav mus tso npawg Lauj cov lus rau peb sawv daws mloog thiab no na. Mas npawg Lauj kuj hais txog ntau yam, thiab kuv yuav los teb npawg Lauj txog tej qhov es npawg Lauj mus teb yuam kev na. Koj mus teb yuam kev mas kuv tsis khes koj li, koj ua koj, koj lees koj ces koj yuav koj xwb no. Ho kuv hais mas ua li kuv hais kuv tias npawg Lauj thiab Nyiaj Tub lossis Nyiaj Tub thiab npawg Lauj no yom. Kuv tias Nyiaj Tub thiab npawg Lauj yog ob tug neeg khav theeb no ces kuv hais sib xyaw hauv ces Nyiaj Tub tsis los hais Nyiaj Tub li os, koj cia li los mus lees Nyiaj Tub li ua koj tug no los kav liam koj xwb na. Koj tsis txawj mus cais ces koj chim los koj chim koj, tsis yog kuv hais rau koj no na. Ib pliag mam tham qhov no rau koj mloog os npawg. Ua ntej uas los mus tham no ces cov phooj ywg yeej pom koj daim video no, lawv kuj muab share rau kuv thiab. Ces kuv kuj los mloog thiab, kuv los mloog thiab mas koj yeej los mus teb ua muaj qab hau kawg thiab. Peb ua phooj ua ywg nyob rau saum huab saum cua ces ua li no ces yeej yog muaj qab hau kawg lawm thiab mas. Ces kuv yuav los muab koj qhov lus uas koj nug kuv ntawd coj los mus tso. Koj cov lus mas muaj ntau ntau qhov tab sis muaj ob peb qho ces koj hais, koj teb koj tuaj xwb ces cov ntawd kuv hais lwm tus ces koj teb ces cov ntawd ib pliag kuv mam hais rau nram qab no me ntsis rau koj mloog xwb. Tsis yog yuav teb ntxaws ntxaws txhua txhua. Tab sis koj txoj kev khav theeb thiab tsis khav theeb no los Sawv daws los mloog xwb ces sawv daws yeej paub lawm, tsis tas kuv yuav txiav txim rau koj hais tias, ub, nqe no koj khav theeb, nqe tod koj khav theeb no. Mas tej kev txiav txim li no ces koj cov lus yeej hais tag nyob rau hauv lawm. Koj txoj kev khav theeb koj yuav lees thiab tsis lees los kav liam koj, rau qhov yus khav theeb lawm ces yus tsis pom qhov yus khav theeb ntawd na yog. Yog kuv kiag los zoo li ntawd, yus khav dhau lawm ces yus tsis paub hais tias qhov yus khav yog qhov twg li lawm no na. Koj txoj kev khav theeb yuav kom koj los mus sau vaj sau tsev mas koj yeej tsis tau sau na, sau tsheb ub tsheb no koj tsis tau sau na. Tab sis koj yeej los mus hais txog txoj kev twv nyiaj no ces qhov no yog kev khav theeb ntag. Yog tsis yog khav theeb ces luag hais luag lus, luag tham luag, txawm koj yuav nrog Vam Txawj sib ceg los koj hais txog qhov ntawd xwb, es txhob los mus twv nyiaj mas. Koj muab nyiaj los mus twv ces cov no yog neeg khav theeb xwb na. Tej no mas yog Vam Txawj tias, kuv hais li no na, yog leej twg tsis txaus siab mas tso nyiaj peb sib twv no mas koj mam mus twv mas koj thiaj tsis khav theeb os. Tab sis Vam Txawj hais txog Vam Txawj cov kab li kev cai ob sab ob seem ntawd ces koj cia li mus hais tias ua li no na, twv nyiaj kiag li no ntag no ces koj sim xav seb koj puas yog neeg khav theeb no xwb no mas cov phooj ywg tej nrog kuv mloog seb cov lus ntawm no puas yog Npawg Lauj khav theeb no na. Yog hais tias lo lus no tsis yog Npawg Lauj khav theeb no los kuv thov nej cov txiv cov niam cov tij cov kwv muam yawm yij phauj yawg laus sau ntawv rau hauv qab no qhia rau kuv kom kuv paub es lwm niaj lwm zaus ho muaj lwm leej lwm tus sab nraud lawv ho hais txog li ntawd no los kuv thiaj paub tias o, tej niag ntawd mas tsis yog kev khav theeb na, yog qhov tseeb ntag, yog hais meej hais tseeb lawm na mas tsis yog kev khav theeb na no kom kuv thiaj paub xyaum thiab no na. Ua neeg nyob mas tsis yog hais tias kuv tsis xyaum tsis mloog nej hais, kuv yeej xyaum yeej mloog thiab os. Npawg koj los tib yam os. Txawm qhov twg koj hais yog lawm kuv yeej yuav xyaum thiab os. Tab sis qhov twg koj ua tsis yog kuv kuj yuav hais, qhov twg kuv ua tsis yog los koj yuav hais na. Tsis yog hais tias kuv ua tsis yog tsis pub koj hais, nws tsis yog li ntawd na. Mas qhov no yog hais txog txoj kev khav theeb ua ntej na. Ces txuas ntxiv mus ces wb yuav mus tham txog qhov uas koj los hais lo lus no rau kuv ces kuv tso koj lo lus ua ntej tshaj plaws ntawm no uas yog daim uas koj hais rau kuv ntawd rau peb sawv daws mloog tso. Ces tom qab ntawd wb mam tham mus txuas ntxiv na, ces peb sawv daws mloog tau Npawg Lauj ob peb lo lus ntawm no. Koj pais tshawb kuv cov video kuv kam twv koj lawm. Kuv kam koj twv koj lawm, yog tias koj tshawb laib kuv lo lus kuv tham rau koj tias kuv muaj company ua thiab kuv niam muaj lag muaj luam ua no na yom. Es kuv hais nyob rau daim video twg, kuv hais hnub twg na, koj mus nrhiav laib los kuv nyuam qhuav tuaj hauv saum huab saum cua no tsis tau ntev no xwb. Kuv nco xwb ces haus dej los kuv yeej kam, tsa tes los kuv yeej kam, lo lus koj tham no kuv tsis tau hais na. Kuv tsis paub tias koj mus nrhiav kuv lo lus no qhov twg los xwb los raws li kuv txoj kev nco twb tsis yog kuv tham saum huab cua na, kuv txoj kev ua neej ua neeg nyob no kuv tsis tau tham ib lo lus li koj li na. Tsoom mloog cov saib sawv daws, peb sawv daws twb hnov Npawg Lauj cov lus thiab, ntseeg hais tias Npawg Lauj koj los mloog ces koj yuav hnov qhov lus no tib yam nkaus thiab na. Koj lo lus no yog koj teb txog kuv lo lus hais tias koj khav hais tias koj muaj zoo company los mus ua. Lo lus no koj tsis lees no, mas koj thiaj hais lo lus no na, koj nco koj lus, kuv kuj nco kuv lus thiab. Koj los mus khav hais txog koj tus nais yog ib tug paub txog sab Bible kev ntseeg txhua phab txhua hom. Ces koj los mus khav hais tias koj los yog ib tug nyob rau hauv thiab, yam twg los koj tsis ntseeg, tab sis koj muaj zoo lag zoo luam ua, muaj zoo company ua, koj tus nais muaj zoo company ua thiab koj yog ib tug ua rau hauv no ces lo lus kuv hais koj mas kuv hais qhov no ntag na. Tab sis koj ho mus xav deb tshaj lwm qhov lwm sab lwm seev, ntshe koj kub lawm koj thiaj mus hais li ntawd kuj tsis nkag siab koj thiab. Koj ho tsis lees hais tias koj muaj zoo company ua no los kav liam koj, koj lo lus ntawm no na. Koj hais tias yog kuv pom xeeb hais tau hais tias koj muaj zoo lag zoo luam zoo company ua, es koj twb tsis ntseeg Vajtswv tsis ntseeg dab. Yog li ntawd kuv puas mus muab tau koj qhov lus coj los tso rau peb sawv daws mloog hais tias koj hais hnub twg hmo twg sij hawm twg thaum twg, rau qhov koj nyuam qhuav los hais lus sai sai no xwb tsis tau ntev, es kom kuv kav tsij mus tshawb mus mloog no na yog. Kuv yeej hnov yeej pom kuv thiaj hais txog hais tias koj khav hais tias koj muaj zoo company ua no na. Mas kuv yuav tso koj cov lus ntawd rau peb sawv daws mloog thiab. Ntshe koj hais tag koj tsis nco lawm, koj hais tias koj mas koj hais tag mas koj yeej nco ntsoov li ntag, hais rau saum no los koj yeej nco, koj hais rau kwv rau tij rau zej rau zos los koj yeej nco li ntag, koj yeej tsis tau hais txog tias koj muaj zoo lag zoo luam ua, koj tsis tau muaj zoo company ua no. Cov no koj hais dag thiab os, koj hais tias kuv dag kuv mus muab qhov twg los no, seb koj hais koj cov lus no koj mus muab qhov twg los thiab na npawg na. Mas koj cov lus ntawm no kuv muab tso rau peb sawv daws mloog ua pov thawj hais tias koj hais hnub twg, cia kuv hais lub hnub nyoog rau koj mam li los mloog koj cov lus no. Koj cov lus no koj daim video no koj hais hnub 20 na, koj tso hnub 20 lub 9 hlis 2025 dhau los no, ces koj tsis tau hais no ces seb koj puas haus tau dej li koj hais os. Kuv mas kuv tsis tau twv kom haus dej na, tab sis koj nrog koj hais os, koj mloog koj daim uas pas tas kuv tso ntawd na. Yog li ntawd caw sawv daws los mloog npawg qhov lus ntawm no ua ntej tso peb mam rov qab los sib tham txuas ntxiv mus rau yav tom ntej. Tus neeg hais rau kuv no yog kuv tus nais kiag, lawv muaj nyiaj txog tshaj 10 lab nce, lawv muaj nyiaj tshaj 10 lab nce na, thiab lawv muaj lub company rau kuv ua hauj lwm kiag, tus kuv hais no. Tab sis kuv yeej ntseeg kuv tus kheej hais tias kuv thiab koj wb tam sim no koj tsis muaj dab tsi xub kuv li, koj yeej tsis muaj ib qho dab tsi xub kuv li na, kuv hais tiag, kwv Vam Dev Vwm, koj tsis tau xub laib kuv li na. 10 xyoo tom ntej no mas tej zaum koj muaj tsheej yuav xub tau kuv, tab sis lub neej tiag tiag tam sim no koj xub tsis tau kuv me me li na. Ces qhov thib ob, koj mus tham txog hais tias kuv tus nais ntawd, kuv tus neeg uas Amelikas hais tias nws hais tias txhua txoj kev ntseeg yog ntseeg dab xwb no yom, es nws kawm ntawv tas dab tsi no na, koj piv tsis tau li os. Yog nws muab nws piv rau koj ces koj xum xwb na, koj tsis muaj ib li os, koj lub qe qaum xwb na. Nws zoo li ntawd xwb na, koj piv tsis tau tus Amelikas kuv hais ntawd li os. Nws kawm Vaj Lug Kub tiav, kawm ntsus cov keeb kwm 2 xyoos 6 hli, thiab nws muaj lub company. Peb cov neeg ua hauj lwm peb muaj txog 20 leej ua hauj lwm na, peb 20 leej yog qhov txwm txwm xwb, qhov tshaj saud kuv tsis paub na. Tsoom me phooj ywg sawv daws, nej twb nrog kuv mloog thiab hnov npawg cov lus ntawm no lawm. Cov lus no npawg hais nyob rau hnub 20 lub 9 hli xyoo 2025 dhau los no xwb, mas nws hais cov lus no nws yog tus hais thiab tso rau hauv no. Hais txog kev yuav khav theeb thiab tsis khav theeb no los peb mloog nws cov lus no, mas kuv tso hauv no ces muaj ntau ntau qhov, tab sis yuav los mus tham txog qhov hais tias npawg Lauj puas tau khav theeb puas tau hais. Mas kuv hais rau koj na npawg Lauj na, koj qhov video los yog koj qhov lus kuv xub tso ua ntej es los txog qhov no, no ces koj yeej hais koj ib co lus li no, yog koj tsis khav theeb no mas koj txhob hais cov lus no lwm niaj lwm zaus na. Yog koj tsis xav ua neeg khav theeb ces koj txhob hais cov lus no. Yog koj hais li no ces txhais tau hais tias koj yeej yog neeg khav theeb tiag tiag li na. Daim uas koj los teb kuv ntawd koj hais tias yog kuv muab tsis tau koj cov pov thawj hais tias koj muaj zoo company ua no ces saib kuv puas kam haus dej xwb. Ho yog kuv ho muab tau los lawm no ces koj yuav haus dej los haus li ntag no na. Mas kuv teb rau koj li no, yog hais tias koj tsis yog neeg khav theeb no ces thov kom lwm niaj lwm zaug txhob hais cov lus no lawm na. Koj hais li no lwm tus txawm tsis ntaus nqe tias koj khav theeb lawm, kuv Hmoob Ncig Ntuj yeej yuav ntaus nqe hais tias koj khav theeb no li os. Rau qhov yus hais tag yus tsis lees, yus ua tag yus tsis paub no ces yog dag xwb na. Mas koj hais tias yog kuv muab tsis tau pov thawj ces kuv yog tus dag thiab seb kuv puas kam haus dej no na. Kuv yeej tsis tau hais tias koj yog tus tswv uas lub company no. Yog kuv hais li ntawd no mas kuv yuam kev na, koj rov qab mus mloog zoo zoo os. Kuv tsis tau hais tias koj yog tus tswv company, tab sis kuv hais tias koj khav hais tias koj muaj zoo lag zoo luam, muaj zoo company ua, lo lus no kuv yeej hais kuv yeej lees na. Mas tab sis koj los teb kuv mas koj hais tias koj tsis tau hais tias koj muaj zoo lag zoo luam, tsis tau hais tias koj muaj zoo company ua no. Mas yog li ntawd cov lus no koj khav rau Vam Txawj, koj khav rau Vam Txawj, ces kuj piv li koj khav tag nrho rau tsoom Hmoob sawv daws mloog. Peb sawv daws twb tuaj hnov ne, ces yeej yog koj muab coj los khav rau peb sawv daws mloog rau saum huab saum cua no ntag npawg. Mas cov lus no ces koj puas nqos tau cov lus no rov qab xwb. Kuv Hmoob Ncig Ntuj mas kuv tsis ua li koj hais tias zaum no mas koj yuav tsum haus dej xwb xwb no kuv tsis hais na. Koj hais tau lawv, yog koj hais tias cov phooj ywg, kuv hais tau li ntawd rau Hmoob Ncig Ntuj lawm ces hnub no kuv yuav haus dej rau nej ntsia na, no los haus xwb a. Ho kuv mas kuv tsis yuam kom koj haus os, rau qhov kuv tsis yog tus neeg khav theeb li koj na. Koj mas ib los ob los los khav theeb li ntawd na. Tshaj li ntawd qhov uas koj khav theeb mas yog koj khav txog qhov uas koj muaj nyiaj ntag. Koj yeej hais rau Vam Txawj na, daim video kuv tso no twb muaj thiab. Koj yeej hais tias yog yuav sib twv nrog koj thiab kuv xwb mas kuv yeej tsis tau ntshai koj ib qho me me li, tam sim no mas yuav twv li cas los twv li ntag. No ces yog neeg khav theeb os. Yog neeg tsis khav theeb tsis hais cov lus no na. Koj hais tias yog 5 xyoo ham 10 xyoo tom ntej no, no mas tej zaum qhov uas wb yuav sib twv ntawd kuv xub tsis tau koj los tsis paub. Tab sis tam sim no mas twv ntxhia li lauj, twv koj xub kuv li lauj no yog, mas koj twv rau Vam Txawj li ntawd. Tej no mas koj hais tias tej zaum tsam kuv yog ib tug ntseeg es kuv ua khib es kuv thiaj los mus hais cov lus ntawd rau koj. Qhov uas nej hais txog kev ntseeg thiab kev tsis ntseeg qhov ntawd yog nej txoj hauj lwm. Tab sis qhov uas kuv los hais yog kuv hais txog Hmoob txoj kev khav theeb, koj txoj kev khav theeb. Yus ua neeg ntse ua neeg paub tab mas yus yuav tsum los hais cov lus kom ob tog mloog tau thiab txhob muab coj los khav tsawg tsuag. Cov neeg uas hais lus li koj ko ces yog cov neeg loj teg loj taws xwb na. Nyob deb ces hais twv ntuj twv teb twv nyiaj twv kub, twv ub twv no li koj ko xwb tiag. Tab nyob ze ces loj teg loj taws xwb os cov neeg zoo li koj. Mas cov no yog tus yam ntxwv kuv twb paub lawm, paub koj zoo, koj lub siab coj li cas koj hais lus li ntawd, koj hais lus li cas koj lub siab xav li ntawd. Koj ho hais tias kuv yog ib tug neeg tseem ceeb npaum cas, kuv mas kuv yeej hais tias kuv tsis yog neeg tseem ceeb os. Koj ho hais rau kuv hais tias koj tsis tau khav hais tias koj txawj ntse, tseeb tiag los mas koj yeej tsis tau khav hais tias koj txawj ntse. Tab sis koj yeej mus hais tej kev txawj kev ntse, kev paub siab paub qis, kev hais tias pom neej pom dab. Kuv twb hais rau koj lawm ne, hais tias koj tsis ntseeg Tswv Ntuj, koj tsis ntseeg dab poj yawm txwv koob, ib hnub tuag koj puas yuav lawv taw kev no na. Qhov no kuv twb hais thiab os. Es koj sim teb seb ib hnub koj tuag, koj tsis ntseeg poj yawm txwv koob, koj yuav cia tuag li aub tuag los koj yuav cov txiv coj ke taw kev tuaj taw kev ua qeej ua nruas rau koj thiab mas. Lo lus no mas tsis tshua zoo hais os. Tab sis koj hais tias koj tsis ntseeg li ces koj nyob nruab nrab xwb no ces kuv thiaj hais lo lus no rau koj xwb na. Es yog ho hais li no tsis txaus koj siab no los koj kav tsij hais tuaj rau kuv los tau thiab na. Tej no mas nws tsis yog teeb meem. Es tham los txog qhov no ces kuv los tham qhov hais tias sau tsheb no na, sau tsheb thiab sau tsev no na. Mas kuv tham qhov no rau peb mloog es thaum kawg tshuav qhov twg kuv mam rov qab muab coj los sib ntxiv ua ke rau peb sawv daws mloog ua qhov xaus. Lo lus uas koj los teb tias koj tsis tau sau tsheb tsis tau sau av rau kuv mas yeej yog lus tseeb na. Kuv kuj tsis tau hais taw ntsees rau koj tias npawg Lauj, koj nim muab koj lub tsheb los mus sau, koj lub tsev los mus sau, koj thaij tom qab av dav dav los sau rau peb, kuv tsis tau hais koj na. Koj mloog zoo zoo kuv cov lus, koj rov qab mus mloog dua. Rau qhov kuv hais tias Nyiaj Tub Lauj thiab npawg Lauj nkawd yog ob tug neeg khav theeb, yog tib lub xeem. Es neb ua li no ntshe yuav ua rau neb cuab kwv tij poob koob poob npe no na. Mas koj twv kiag kuv hais tias seb kuv puas kam mus nug koj cov kwv cov tij puas muaj txheeb muaj ze nyob rau Australia, kuv muaj kawg. Es kom txhob yog kuv tus kwv tus tij tuaj nug, txhob yog kom koj tus kwv tus tij tuaj nug koj xwb, tab sis mas kom tuaj txhua txhua xeem tuaj nug koj es thiaj paub hais tias koj puas yog neeg zoo, puas yog neeg dawb huv no. Tej no kuv tsis nrog koj ua thiab na. Tej no ces tsuav koj ncaj ncees ces ncaj tsis dawb tsis huv los kav liam koj, koj dawb koj huv kav liam koj. Ho qhov uas koj yuav sau tsheb thiab tsis sau qhov ntawd koj tsis tau sau rau kuv pom, qhov no kuv tsis muab pov thawj rau koj. Qhov no yog kuv hais txog Nyiaj Tub xwb na. Rau qhov kuv muab neb ob leeg hais ua ke, koj puas hnov kuv cov lus thaum kuv hais qhov sau tsheb sau av khav theeb no mus xaus nkaus kuv tias npawg Lauj los tib yam no yog. Koj hnov kuv lo lus thaum kawg uas ntawm sau tsheb kuv tias npawg Lauj los tib yam, khav theeb tib yam. Qhov koj khav theeb mas koj yeej hais tias koj muaj zoo tsev, muaj zoo lag zoo luaj, koj yeej noj qab nyob zoo, hais txog yuav sib tw txog Vam Txawj xwb ces koj yeej tsis tau swb tsis tau ntshai li no li cov lus puag ta kuv hais dhau los ntawd xwb. Mas qhov koj khav yog khav qhov ntawd xwb, kuv tsis tau hais tias koj muab tsheb los sau no, ces qhov no yog koj lees no los ntshe koj ho ua koj, es peb ho tsis tau pom na, tham li ntawd rau koj. Ho qhov kuv hais sau tsheb mas yog hais ncaj qha rau Nyiaj Tub na, hnub no kuv qhia rau koj kom koj thiaj tsis chim chim thiab tsis muaj npauj ntshav thiaj tsis siab thiab na. Ces cov lus uas kuv teb koj ces tsuas yog teb npaum li no xwb, tshuav qhov twg kuv teb tsis txhij hais tsis ntxaws koj xav kom kuv rov qab teb no los koj mam li hais rau kuv. Ho koj xav hais tias ab kav liam peb yog phooj yog ywg, hnub no peb tsis sib ntsib los lwm hnub tej zaum peb yuav sib ntsib, xyoo no peb tsis sib ntsib tej zaum lwm xyoo peb yuav sib ntsib, ces kav liam tsis tas yuav los hais no los tsis ua li cas na. Peb yeej yog phooj yog ywg nyob rau saum lub ntuj online ntawm no. Hnub no peb nyob deb kaj ntug peb nyob ze, nws zoo li ntawd na. Mas thaum peb sib ntsib lawm tej zaum peb tseem yuav los noj haus ua ke, haus dej ua ke, tsis muaj sij hawm noj mov los yuav los zaum haus ib tais dej ua ke twb tseem muaj na. Mas kuv hais li ntawd rau koj na npawg na. Es qhua hais tias koj yuav chim los chim, yuav npau los npau, koj yuav txiav txim siab sab seem twg kav liam koj. Kuv mas kuv yeej tsis tau hais tias kuv yog neeg tseem ceeb npaum ub npaum no, es kuv hais tias hnub no mas yog nej hais tsis tau kuv mas kuv mam li tawm plaws tib tug tseem tseem ceeb los rau saum no nrog nej sawv daws tham ntag, kuv tsis yog ib tug neeg hais li ntawd na. Tab sis lo lus kawg uas kuv xav hais rau koj, txhob muab txoj kev khav theeb no coj los hais ntau tshaj no lawm. Cov neeg uas ib los ob los los twv haus dej, ob los peb los los yuav twv nyiaj ces cov no yog neeg khav theeb nkaus nkaus xwb na. Es yog koj tsis lees txoj kev khav theeb no no los kav liam koj, ho koj hais tias ntshai yog thiab Hmoob Ncig Ntuj hais npaum li ntawd lawm no los koj mam hloov koj. Ho koj hais tias koj hloov tsis tau li, koj tsis hloov li no los koj xav khav ces yeej meem khav mus xwb. Cov neeg uas lawv tsis khav theeb mas lawv tsis hais cov lus no na. Koj yuav tig lo lus no rau kuv tias koj tsis khav theeb ua cas koj tuaj hais kuv. Qhov kuv hais mas kuv xav kom tus uas nws khav theeb lawm los nws ho txawj txo nws tus kheej me ntsis thiab no na. Koj ua ncaj tus zoo ces lawv zam koj, koj ua ncaj tus tsis zoo ces lawv yuav yuam koj ua tiag tiag. Tej kev sib twv nyiaj no nws tsis yog zoo ua si, tej kev sib twv haus dej no nws tsis yog zoo ua si. Koj yeej paub hais tias lo lus hais tias haus dej no no ces haus ces yog yus tau yuam kev ces yuav tau tuag no los mas, mas koj thiaj siv lo lus no. Tsis zoo hais tias koj yuav tuag ua ntej kuv yuav tuag ua ntej no es thiaj li siv hais tias haus dej no xwb. Mas nco qab ntsoov txhob muab tej no los hem tib neeg. Yus yog neeg paub tab, yus yog neeg ntse, mas yus yuav tsum qhia tias cov phooj ywg, nej hais li no mas tsis yog lawm. Qhov no mas txawm pab tod yuav hais li no los cia peb tso nruab nrab, ho pab sab tom no ho hais li no lawm los cia peb muab tso nruab nrab. Es nej txhob sib cav sib ceg, txhob ua plaub ua ntug txog qhov no, rau qhov kev ntseeg yog kev ntseeg, kev ua neej yog kev ua neej. Koj los hais li no mas thiaj li yog, koj los hnov kiag ces koj txawm yuav muab nyiaj los nplawm luag. Ua li no ces yog neeg khav theeb nkaus nkaus xwb ho cov phooj ywg ho. Lo lus no tseem tsis khav theeb tau li cas thiab na. Mas kuv hais lo lus no mas cuaj lo kaum lo los xaus nkaus rau lo lus khav theeb li na, vim rau qhov kuv lub siab xav mus li ntawd lawm. Ces nej yuav ntaus nqi li cas rau kuv los xij, tab sis kuv twb hais rau peb sawv daws tias tham raws li kuv txoj kev xav no ces kuv xav li cas ces kuv yuav hais li ntawd rau peb mloog ntag na. Es caw nej tsoom txiv cov niam tsoom tij cov kwv ho tawm tswv yim tuaj seb cov lus kuv hais dhau los no puas raug puas siv tau, thiab lo lus uas npawg Lauj hais li ntawd puas yog khav theeb no na. Yog hais tias nej sawv daws tawm suab tuaj tias hais li npawg Lauj hais mas tsis tau yog khav theeb no ces nej sawv daws hais tau ntau npaum li cas tuaj ces kuv mam ntaus nqi na, kuv mam muab nej cov uas nej ntaus nqi tuaj ntawd ntaus nqi hais tias npaum no feem pua tuaj sab no, npaum no feem pua tuaj sab no no ces sab twg ntau thiab sab twg tau nim no feem pua ntau ces yuav sab ntawd ntag na. Kuv tus neeg no mas kuv yeej mloog mloog nej hais thiab, tab sis yuav cia peb sawv daws ntaus nqi seb zoo li cas tso na. Es txawm hais tias koj yog kwv yog tij los koj ntaus nqi tau, koj yog txheeb yog ze los koj ntaus nqi tau, koj yog phooj yog ywg los koj ntaus nqi tau tuaj rau hauv no kom peb sawv daws paub txog hais tias cov lus hais li ntawd puas yog lus khav theeb, kev sib twv puas yog khav theeb no na. Yog hais tias tsis yog no ces sau tuaj ntau li ntau tau ces kuv yog tus uas yuav ua raws li nej hais ntag. Ho npawg los tib yam nkaus na, npawg cov phooj ywg los tib yam nkaus. Nej kav tsij ntaus nqe tuaj, nej pom tias kuv hais tsis yog los nej kav tsij ntaus nqe tuaj ntag, seb leej twg cov ntau ces leej twg yeej xwb zaum no na. Es muab sib tham li no ib ncuam rau koj rau kuv peb sawv daws mloog vam hais tias sob lus no ua li pas tas kuv twb hais lawm, yog muab xam hais tias muaj nqis los yeej muaj nqis, xam hais tias tsis muaj nqis los yeej tsis muaj nqis. Rau qhov hais tias peb yog niag neeg hais lus huab lus cua ces hais tas ces tas, hais dhau ces dhau lawm no yog. Ces yog li ntawd, yog leej twg ho tsis pom tsis hnov no los ho mus tshawb peb cov lus no mloog. Kuv kuj nyuam qhuav los hais npawv tsis pes tsawg daim thiab xwb no, ho npawv los nyuam qhuav teb kuv ib daim thiab xwb no. Ces peb los mus sib tham seb cov lus no leej twg hais txhaum, leej twg hais tsis txhaum, leej twg hais yog, leej twg hais tsis yog no na. Mas tej kev hais txog kev ntseeg no, txhua zaum kuv twb los hais lawm, hais qhov no ces kuv yeej hais xyaw rau hauv no peb sawv daws mloog. Txhua zaum kuv yeej hais tias kev ntseeg yog kev ntseeg, kev ua neej yog kev ua neej. Tus tom ho hais tshaj zog los tus tom no ho ib nyuag txo, tus tom no hais tus tod los tus tod hnov hais tias o lawv twb hais kuv ces kuv ho ib nyuag txo no ces ob leeg sib txo sib txo ces txog thaum kawg ces sawv daws rov qab nyob hauv tib lub nkoj xwb no na. Ho koj pheej yuav ua kom koj qhov yog, kuv pheej yuav ua kom kuv qhov yog no mas, o ntshe yuav cam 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 mus txog hnub kawg nkaus los yeej yuav tsis muaj qhov dhau li lauj cov phooj ywg lauj. Yog tham mus tham los ntev thiab ces kuv muab sob lus no xaus li no xwb na cov phooj ywg na. Es kuv ua tsaug rau lub sij hawm uas nej sawv daws qee los nrog kuv Hmoob Ncig Ntuj saib thaum chiv los txog rau thaum xaus no. Thaum kawg no thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, kaj ntug lwm hnub ho muaj lwm yam xwm txheej tshwm sim puag ncig lub ntiaj teb no txawv li cas los kuv mam coj rov los tham rau peb sawv daws mloog ntxiv, peb mam li sib ntsib dua.